Pisanangan di kayo ay tampinay ko nga ngaran di Kristus. Manang katulad to ko kumabarakat, dinatarimo to ko mantad kinaruhingan gisom dabay na. Nga kapariman nang ko to ko grasya ipinatahak na kinaruhingan ikaposyon to ko. Mibagal di suntu di nununopo man to ko ditong okoro ikaposyon to ko do tikit daw sa bagay datulun Katolik sara to ko do mananda salib. Atapot nang ko manginunod koilot ako darati do tanda salib. Tadaw do bayno kano manginralom tako darati do tanda salib. Rinalom rati do tanda salib. Kumayan na pada tanda salib do sabagi datulun Kristiyan nga kaysaan di kaintaluan do kinarohingan. Kaduo, salib papuenta lang kadangan da Tuhan. Ipapakito da songkuro kapirinat ilo do sutoko. Gisam na maminatay i Kristus mantok da toko. O kita toko id surat di Paulus da patakon di sidang dahilad Galatia pasalo 3. Nuludan boros hopod tolu. Katulu, salib diti papuenta lang ko ginawan di kinorohingan itagayo kopyo. Gisom nama i Jesus sendiri tuminahak dali numubok mantok do toko. O kita toko hilo buk tabitua habar do sonong di tinulis di Yohanes pasal hopod 5 nuludan boros hopod 3. Kaapat, salib na po nga tanda do kinamanangan kapanamposyan mantok tulun Kristiyan. Maya do kinapatayon di Kristus mantadoso karatan ngawi. Ilo na sabab, salib panakalambang imipadan di pinatudok idbok tabitua. O kita toko hilabok tabitua di Nabi Yoskiol pasal 9, nuludan boros kaapat, buk tabitua pinaintalang do idi Yohanes pasal 4, nuludan boros 3 pasal 9, nuludan boros kaapat pasal hopod 4, nuludan boros koiso. Kapanan tudukan dilo, amo imisway nuno ipinajar di Jesus sendiri, kumada tako itong pinay ko ngawi. Isang tipolus sendiri nga ondos kapyo isyo. Isang tipolus iti itong pinay ko ngawi. Ondos kapyo isyo da papahabar dilo salib di Kristus. O kita toko it surat di Paulus da patahakon di sidang dohilod Galatia pasal 6 nuludan boros hopod 4. Nah sabagi da tutumanod di Jesus Kristus apatot na dakapyo da awiton toko iti iso ko basanan tanda salib hinonggo toko na po. Nah tumanod di susuyan lait kailo toko di tabat kedua tanda salib na po nga iso kabasanan di tinimpunan di tutumanod ngawi di Jesus Kristus. Tumanod di kinosoksyan di luguan do Ecclesia, lalabi po i Tertullianus, tinungkusan na di Sancti Cyril mantad Jerusalem, Sancti Yohanes Damascus. Na itino i apatot do rotion toko sorhon toko. Sabab, sundong po to ilon na po yung surat ko kamoy da tanda salib po yung sirot idi Jesus Kristus. Mantok tulun di o matumbayaan do kapanabusan kano ilo do titungkap to sima di pinatuntog di Jesus maya kinapatayon kinatungagan di siyo. Amo toko nangkul di manang katulad ang pinay ko ngawi grasya it agayo ko piya pinatahak mantok do toko diti. Rinalam di tatapot tanda salib mentok tulun Kristiyan, na po nga tanda di awiton da kasasari, doy nonggo-nonggo na po sa bagi po nakatanda papasaraw di kapanabusan di Jesus doy datoko. Kobasanan di timibagal di kobasanan tinaro di tulun Jehudi. Nahara kobasanan tulun Jehudi di pagulupo. Inonggo, dagunaon di lotefilin, teka iso kutak tetom di takoro ipukuan dilo iti rabas tulu. Hara tinulisan, suang napi kutak di nga hara tinulisan, da panuhuan ngawi da kinarohingan iman dilo pakugoso irabas tulu dilo.
Isa pa nakatanda da papahabar do panuhuan iyo kito idbuk tabitua panugutan pasal ko 6 nuludan boros kaapat gisom kawalu. Ginawa no Tuhan kinorohingan miyampay awi ginawo. Miyampay awi pamusarahan, miyampay awi ginaras no. Nununo po pinanuhuan ko di tadaw bay no, nga bay hato no itsuang ginawo. Pajaro no ilo kumatanganak ngawi, mo do katungkus iyolo do sagigisom, oynonod itsuang paganakan. Tanda salib tumano di kaajalan di Eklesia ngawi. Muntok da tulun Kristian Katolik, kobasanan da bananda salib, nakagamot no ilo mantad dilaid po. Mantad po buk tabitua pijonjian laid omnogi buk tabitua pijonjian kawawagu, iyo kita toko hilobuk tabitua pinaintalang do Yohanes pasal koturu, nuludan boros kotelu pasal kosiam, nuludan boros kaapat, pasal hopod apat. Nuludan boros kaiso. Painggamot iri doid ka jalan doid buk tabitua. Na painggamot iti it ka jalan doid buk tabitua itong pinay ko ngawi. Ilo na sabab iluluguan ngawi do Eklesia pinapaajar do paingka. Kaiso, Tertulianus tabad keduo pinapaajar yaw id isubuk daw doit kapapanahon doit kapusyon do toko, lalabi po ontok di sumuang toy sumuliwan mantadwalay. Ontok po ndorong toy penrikaw toko, toy nununo po karajawon, toy ko imburonon toko nga timpunay no dahiti do mananda salib. Na iti kajalan di Tertulianus. Kedua, Sancti Cyril mantad Jerusalem, no kadi pinajar daw ikatigisis daw, pinapajar do, kada toko ko'y kumay papahabar di Jesus, ipo'y papak itsalip, po'y mogonon toko na dakasari iti doit kapusyon do toko. Tanda salip na po diti nga titungkab, po'y girot sera mamagulo toko dilo, miyampay di tunturo, doit rabastulo, doit takanon to'y tinumon, untuk sumuang to'y sumuliwan walay, saya ramodo te nununo po mando toko sabab kapagawik diti barakat kasima untok do toko. Amo toko nangku di manang katuluod sabab dahal bibagal diti tempenay ko ngawi. Agayo kapay barakat iyo terima toko. Tempenay ko ngawi asaro ko di pagulo po sera ang koro payahay. Yung akasaro ko sera sumakit yahay itong koro po. Asara ako ko kita malahing ko tando, tama ko. Magano yaw itapo di. Itapo itinggatan. Jadi kuan daw megalway takuri mandal daw ko ay hiti idrabas dulu. O da tanda salib. O sera do sumakit yahay. Jadi sundong po to untuk napadi nga akara ako po. Tapi hari isa opurimanan ko. Isa konsikahan ni ginawa ko. Jadi opurimanan ko, sara atandan ako salip di. Hari iso, ginaras iso ang ginawa ko, konsikan ni ginawa ko. Jadi mata dan dilo, nakasunin na ginawa ko. Sabab da ko basanan magal diti, iti na pinapasuni iso ang ginawa ko. Labi pa ko piyada mantutun, isay iminamangon untuk doho. Isay kapi iminamangon, numari kapirati do tanda diti ka iso ang ginawa ko. Sunong pa to untuk napadi nga ang karo payahim akaro ako. Iti iso kasaksiyan tampinay ko ngawi inonggo tanda salip iti mogoit barakat ito sima kopyo lalabi pa kopyo kumatanganak ditong karo po. Katalo, Sancti Ephrem mantad Syria minangajar nogi nununo po iimbronan no dati kita daw nga timpunay no miyampay mananda salip manahak di kayo do kopasyon. Kada saliwan mantadwalay nung aw ko po kapananda salip. Kada lihuay tanda diti pagulo dumom, manginom, modok toy itsuang walay, teko itsera tindalanon.
Moida aja di noda iti do paningolik mantad kawawayo ang toko idaw o sanong. Pajarono iti kumatang anak toko ngawi gisom nama koylo yolo ning koylo diti tinungkusan. Kaapat, Sangti Yohanes Damaskus, minangajar nogi, tanda salib na po inakatanda de drabas tulo toko nga panakatanda de toko di otumbayaan di Jesus Kristus misway komantad itulun di otumbayaan. Mimang harap iswayan it karalan ralano do pengkuro mananda salib mantad pagulo po gisom de bayno ya harap iswayan mantad pagulo po gisom de bayno. Haro itanda salib hilo idrabas iti irabas tulu nga haro nagi kawawago mananda salib hilo idmunong iti imunong hilo idkangkab iti idkangkab iti irabas bagal ti rabas tulu iti idmunong teko iti idkangkab nga kobasanan na pamananda salib mi bagal i naintutunan toko bayno nga tanda salib i pinajar kawawago di Sancti Papa Innocentius kumatalo. Antok sayra toko mananda salib. Kayso, id katimpunan kalimpupusan toko do sumambayang. Kumaduo, sayra toko kawaya te katagwang da tampat sa sambayangan Gereja Katolik. Mamantang toko sabab di Tuhan Jesus ipaingyon hilo id tabanakol. Jadi mananda toko salib sabab mamantang toko di Tuhan Jesus id hilo id tabanakol. Na katalo, sira sumang toko di gereja, mananda toko da salib yang pay da waig tabitua. Kumapat, itimpo da katagwang toko da kainggaritan. Na sira toko da katagwang da kainggaritan ikapasyon toko tampinay ko ngawi. Teka mibagal di sira toko korongo dito ni ambulon, kakito toko korita dinosorob, teka korongo toko habar, do sangulun di minangidupagun. Kumulimo, sira toko na poko kita disalib di Kristus, mamantang toko di Jesus o makinsiyan daw. Kaanom, makiumalig toko nagi sira aratu doit kambayatan. Itkorosyan o katwangon. Natampinay ko ngawi, sabagi sangulun luguan malohing kusay id paganakan, na iti sabagi sangulun malohing do kusay do isa id paganakan, kanuno gida mamarakat di tanganak daw da tanda salib, isara itanganak daw mo isikul to'y modok, na mungkin tanda salib na po di tinga, iti kyo irabas tulo tanganak, ta ikang kabdiolo. Na sumang toko panudukan da mananda salib, na harapi piro o panuntudukan da mananda salib. Nga tatatapot na po nga maya do kapamurimanan sa sangulun sera da mananda salib. Duo na patunturo nga panakatanda duo kawawayon di Kristus sa bagi da tulun kinarahingan. Talo na patunturo nga panakatanda it kaintaluan spiritu tabitwa. Nung limo na patunturo, nga panakatanda limo ganit di Jesus det kayo salib. Kabasanan di tinudukan laid mibagal, di tunturo duo, bagal ti duo, talo teko limo, bagal ti nung mamakan na po tako duo tunturo, ingaran di tama, tanak, espiritu tabitwa, amen. Nung talo tunturo, ibagal diti, idngaran di tamam tanak espiritu tabitwa, amen. Nung lima tunturo, idngaran di tama tanak espiritu tabitwa, amen. Tampinay ko ngawi, ikatalo-taluralan da mananda salib ipinatudok ko di teno, iaponsol na pakopyo nga kapamurimanan kapanganginanan toko sera da mananda salib. Na itinai aponsol kopyo kapamurimanan kapanganginanadan toko sera da mananda salib sabagi da tulun Kristian Katolik. Abarakatan toko nada do kinarahingan.
O bitua no i Jesus Kristus, i napatay id salib. Pinapapak mentok doso dahay. Kristus da bitua ipoin salib. Lumansan dayahay do taririmo ko poingampay dahay. Kristus da bitua ipoin salib. Ikano binabang selajur mentok paganakan dahay. Kristus da bitua ipoin salib. Umuligay no yahay mantad kakamot di tangatarong. Kristus da bitua ipoin salib. Rikot no itsuang tindalanan kaposyon dahay. Kristus da bitua ipoin salib. Umuligay no yahay mantad ko imbayatan tontok menabuang do kapatayon. Kristus da bitua ipoin salib. Umuligay no yahay mantad nununopo ko daratan. Salib da bitua Kristus, bantugon yahay ika. Oy Jesus mantad Nazaret ipoin salib. Umuligay no yahay mantad katuongon, i okito i amu okito. Mantad bayno gisong so gigisong. Rahane